Manipur University ki Central Museum da ahan Nupilal lising amaga chamapan Supnamari gi gallery ama University asigi Vice Chancellor Professor N. Lokendra na hangdokre. Loinana Anglo-Manipur War lising amaga chanipan Maudramathoi gi photographic archives su expansion taubaga loinana archaeological fossils su Central Museum asida installation taukre. Tharamasiga mari leinana Vice Chancellor Lokendra na First Nupilal Gallery asida ahan bathoki ba Nupilal ga mari leinaba mamal yamlaba information kaya uba phangani haike. Museum ga mari leinaba wafam VC asina thamladuna Museology haiba study asi India government na su yamna maru oina loba subject ama oibana subject asi Manipur University da su chahi amagi course hangduna chathari. India ne developed oiba lebak ama oina buhanabada India gi knowledge system chawkat hanba mathautai. Maramasina University khudingmakta museum hangduna Indian knowledge system sagat pada machak mathom oiba yaba manuscript amasung archaeological findings na chingba potlam sing thamduna punna khangminana ba hotnabagi tangai fadaba lei haike. Thoramadada MU Central Museum gi chawkhatna ba hotnabada achoba thodang loriba staff sing basu VC na thagat tuna pukning thogatki. Indian knowledge systems na Bharat ki Sakut Kunthanga amadi laiba 2057 gi Honorable Prime Minister Mangiba Bikasit Bharat Sakut Bharat ama oinana basinda India gi education gi knowledge goals da Indian knowledge system asigi framework da anuba makal amagi science and technological development tungan ba Sakut Kunthanga nami simu yat da important logo museum se nangai khadana saputpa dr lay museology courses encourage to the government of India policy